Miembronan di prensa, bon tardi y un bia mas bon bini den nos rueda di prensa pa loke ta trata e Campeonato Mundial di PWA pa 2011. Ta bon pa nos habri y bisa ayera nos tabata tin un tremendo dia, un biento bon y caminda competencianan tabata fuerte y pa Na final nos a biaña nos tok dos Boneriano den final. No por ta tin nada mas miyon ke esei, kaminda ku bo sa ku un Boneriano lo bai gana i den un kampeonato mundial ku tur e miyonnan di mundu aki nanan. Aparte di esei nos a sòru pa tin e aktividatnan tur a kana nechi i Dice ki rato mi lo pasa palabra na mi colega cu ta Odilio Everts cu ta e persona cu ta representa e organisacion di SV Undep cu ta un team di futbol veterano cu a yuda nos cu e set up cu boso ta mira bunita aki pero cu ta un trabou masha grandi mes a wordo haci pa set e up y tambe coordinacion di tur e deportenan di playa. Awe mainta nos a lanta ku un bientu un tiki mas moderá pero sí apsetabel pa kompetensia i kompetensianan a kuminsá hopi trempan. For di nuebor kaba kompetensianan a kuminsá i na es momentunan aki nos ta na e kuart final kaminda ku nos tin dos ruman kontra otro ku ta Tati i Tonki kompetiendo kontra otro i despues si Kiri tambe avansá den kuart final lo bai topa ora e primo ku primo lo bai un di e primonan e lo topa ku Kiri den semifinal i ke mende esei ta nifiká pa e ronda e promé ronda djawe bo lo no por haña nunka un boneriano kontra un boneriano e parti lo bai sta semper pero si lo bai den di dos ronda e tin chance di subi subi y bin yega na prome lugar pa e di double elimination si bo poña ora cu bo poña dos boneriano atrobe contra otro pero en todo caso ta un campeonato mundial cu tur e top binti den un di nan por gana so tur ta bon y e sorpresa di e evento aki Ta Choco Frans, kaminda Choco ku a pone pa e no bira profeshonal, tuma otro tipo di trabou pa hasi, a bin den un siman òf dos train i Choco ta na di shete lugá aktualmente, spantando tur hende. Awe el a bolbe bai hopi bon atrobe, te men di el a bai topa ku un di su rumannan, ya, el a kai nanan, pero sigur e sorpresa di e evento aki ta Choco Frans. Remarkabel ta ku te ku ayera nos tin sinku boneriano den e top tennan, den kual nunka promé a sosodé ku bo tin tres ruman den e top fivenan. Kimen nos tin tres ruman den top five, ku ta Choco, Tati i Tonki. I esei ta algu hopi hopi bon. Sorry, no ta den top ten. Mi kier pasa palabra na Odilio Everts ku ta e persona ku ta representando e sportvereniging UNDEP ku ta enkargá ku e parti di beach i tambe e bar naturalmente ku ta bon surtí ku ta un fundraising pa nan organisashon. Danki Elvis. Bon tarde miembronan di prensa. Manera Elvis a bisa ora e bar ta bon surtí. Tin tur sorti ku e bebe. Awa te na esun di mas zuur. Esei ta di kos. Tokante e sport, hopi hende ta loko ku e sportnan. Nos ta kuminsá awe, kasi tur e sportnan ta kuminsá awe. Tin normalmente e bolas ku ya kaba e djadumingu a kuminsá, ku ta andando. I awe tardi pa seis or. Lo haña e inicio di e volleyball ku tambe ku ta un hopi interesante. I pa shetor bo haña bo ku e futbolnan di damas. Nos tin dos team hende muhé awe ku ta habri e torneo di futbol, beach futbol. I despues nan lo sigui e veteranonan. Nos lo bai tin un par di team veterano pa sigui despues e damanan i mañan. E teamnan di FFB, afiliá na FFB, lo ta den e torneo di beach beach football. Dus ku mi ta spera ku awe tardi lo tin hopi hende pa mira e e deportenan aki. pa tin hopi mirones pa apoyá tur e teamnan ku lo ta ei pa un awe nochi i awe tardi. Kesei mi ke bisa ku tin hopi entusiasmo pa loke ta trata e sportnan. Anto pa nos presentá, pa nos bin masal bin wak tur e teamnan ku lo ta ei awe nochi pa e deportenan. Deporte di cual cual ta trata dominó ta cuminsa djaweps pa shete ora anochi, bon ya bo ke teamnan di dominó y e dam ta djabierne pa shete or y djasabra. Si, djasabra lo tin, djabierne djasabra lo tin e torneo di dam y e dominó ta cuminsa djaweps pa djadomingo, pa djasabra tambe, sorry. Esei tambe tin hopi interesante, hopi interesado pa loke ta trata e e dominó i e dam. No lubida pa awenochi bin apoyá nos teamnan, vooral e hende muhénan, ku ta algu algu promé bia ku nan ta bin hasi e beach futbòl i despues sigui pa e veteranonan i mañan pa e teamnan afiliá na FFB. Esei mi ker invitá tambe henter pueblo di Boneiru pa bin apoyá tur e teamnan awenochi ku lo ta ku lo ta ku lo ta den kompetensha di beach futbòl, beach bolas i i beach vòlibòl. Beach vòlibòl, beach sorry beach bolas ya kaba di un dos dia kaba ta drai tabata hopi tremendo, hopi gustá, hopi ánimo den e teamnan i nos ta sumamente kontento kon nan a aserká i yega pa partisipá tòg den e torneo di beach bolas. Di manera mi kaba bisa ora ei. E teamnan tambe ta reta otro benou den e e beach football ke men awe nochi nos tin hopi kos di wak, lo tin koe hari tambe so tin team ku ta prome biaha. Dus lo ta hopi great pa tin hende masal pa dun mei ku e beach football i e bo e volley. Esaki mi ta un biaha mas bo invita tur hende di Boneiru pa bin mira i apoya e teamnan. Hopi interesante, tin filmashon, tin transmishon, e lo ta wòrdu BC lo ta ei pa nara e weganan, pa tur hende por ta ei pa tin ambiente. No? Pregunta, Sí. Odilio, awor pa trata e e torneo di bolas, awe ta stop of e torneo di bolas ta continua? No, e torneo di bolas ta sigui te ku djadomingo. Merdia e ta kaba. Debí ku un skema ta para te ku awe esaki ta puntra. No, no. E ta, e ta sigun ami ta sigui te ku djarumingu, tur dia. Tur dia tin bolas. E, e, e lokual si ta kuminsá, ta, ta kaba ta e beach, mi sa e dominó ta kaba djasabra. Dor ku nan a bisa ku tin di tata djarumingu nan no ke, pero esei ta kaba djasabra. Awor e parti premishon. E premiacion ta djadomingo ora cu Elvisnan a pa haci e entrega di premio, tur premio lo worde entrega e momento ey. Ok, danki Odilio. Um, manera Odilio a bisa, nos ta bay tin uh, tanto na deporte, un esfuerzo grandi worde haci pa uh, duna Boneiru un Un sport beach caminda cu e deportistanan yega en grande y ta un placer pa a mira tur e deportenan, vooral bolas uniforma nechi, ainda falta pa yega ta bay cuminsa domino y tur e otronan y sigur tur a for un mundial y ojalá den futuro nos por tin un mundial tambe por ta di beach volleyball of beach bolas aki na e Bonaire Sport Beach aki nan. No lubida oyentesan Tur presente tambe ku Silibon ta koperá pa buta barí di shushi tur kaminda, hasi uso di e klikonan. Nos ta den un área protehá pa tur e kùpnan bai den koi sushi i nos a yama un danki tambe na Silibon ku tur aña di nobo ta koperá ku e evento aki mundial. Atardi sigur lo bai tin un final elektrisitante kaminda ku Lo bai tin e finalnan dentro poko. Mi ta kere e final di e prome ronda lo ta bai mas o menos ta entre mei ora lo blanja e final pa kuminsá ku e double elimination i kisas yega na final di e double elimination mas atardi. Mesora mi ke kòrda tur hende tambe ku mañan. Ta bai tin otro un dia grandi atrobe kaminda nos lo bai tin un full moon i e biaha aki si ta letterlijk en figuurlijk full moon pasobra mañan ta luna yen i lo bai tin un full moon sailing. Lo bai ta tin lusnan grandi i tur e mionnan di mundu lo bai duna demostrashon. No ta kompetensia pero lo bai ta demostrashon i kaminda ku lo bai tin tambe un steel band, silver bullets i barbecue ke men tur afó lo bai ta mañan. I pa awenochi un bia mas lo bai tin e manera tur e deportenan i tambe na Jive City Hangout lo bai tin e fiesta, e beach party pa tur partisipante i tur hende tambe ta bon bini den esei. Mi ta kere esaki ta tur pa awe i ke yama bosnan masha masha danki i Boneiru ta en grande tuma nota riba e website pwaworldtour.com bo ta haña e live streaming i tambe bo por mira na arubasuturismo.com tambe bo ta haña live i na tur e televishonnan lokal tambe lo bai tin e reportahenan i Bo lo tin e tambe na okashonnan live pa loke ta trata e evento aki. Un evento grandi, nos atletanan ta grandi, laga nos ban apoyá i un bia mas yamada ta bai entrega di premio no lubida shownan di PWA ta djamars djaweps atardi djaweps atardi mas o menos seis or nos lo bai tin entrega di premio pa e profeshonalnan i Si un Boneriano mester gana, nos ke pa tur tur hende ta akinanan pa nos bai den grandi i no lubida ku nos ta filmando tambe e Children of the Wind ku ta un dokumentario. Mi a mira e rough cut ayera, ta algo inkreibel. Aidanan bo ta bin haña nos hobennan ta relevá kosnan hopi íntimo, hopi profundo, kon nan bida ta, kon nan a yega i di ki kon nan a krese i bira grandi i hendenan djafó, tur e miyonan di mundu, hendenan leyendanan ta papia over di nos hobennan i over di windsurfing di Boneiru ku a hasi a marka pouta mundialmente i a hasi diferensia i a trese un un empuhe espesialmente ora ta trata windsurfing di hobennan i Pro Kids tur e partisipantenan di Pro Kids mester inskribí for djawor nos a pidi tur hende pa inskribí pa Pro Kids pasobra Pro Kids ta kuminsá dja Bierne, trèmerdia i djasabra i djadumingu lo tin entrega di Pro Kids i hopi hopi aktividat mas ta sigui bai. PWA ta kaba djaweps i ta sera ku For Young Boys i hendenan yega i nos tin ku traha riba e e vergunning por ta nos pon un bulamento di kandela nos ta bai traha un sistema di esei ki men di yega shownan. Danki i te mañan den mes ora. Esaki tabata Elvis Martinez akinan for di Sorobon ku e persconferentie semanal o diariamente ku ta wòrdu duna i kaminda ku el a duna e di dos dia di impreshonnan aki. Naturalmente keda bo pendiente pasobra Tur esaki nos a trece ariba nos website cu ta arubasuturismo punto com. Ami ta Angel Coronel cu ta signing off.